Үлэ айар сир устун бары кэрэ дьиктитин, киһи сырдык үөрүүтүн, киһи бары кэрэтин, туругурда туруоҕун үлэ араас идэтин, эҕэрдэлии туойуоҕун хоһуун үлэ киһитин. Бүгүҥҥү киэһэбит ананар тыа хаһаайыстыбатын сайдарын туһугар эҥкилэ суох үлэлээбит, кыһыны сайыны аахсыбакка күннэри-түүннэри тимир көлөнү доҕор оҥостубут, ханнык баҕар үлэ эппиэтинэһи ирдиир диэн санааннан салайтаран үтүө суобастаахтык хара үлэни өрө туппут киһибит, ытыктанар ытык кырдьаҕаспыт, холобур оҥостор үтүөкэннээх киһибит, Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Бүлүү улууһун бочуоттаах бэтэрээнэ, Бүлүү улууһун бастакы бульдозериста бэлиэ хаһаайына, чемпион суоппар ытык ааттаах киһибит Петр Спиридонович Спиридонов 85 сааһын туолар өрөгөйдөөх күнүгэр үтүө тылы этээри, киэҥ туттууну бигэргэтээри оҕуруолуу тиһиллэн эҕэрдэлии кэллибит. Петр Спиридонович сэтинньи 28 күнүгэр 1936 сыллаахха Кырылас кумахтаах Бүлүү куоратыгар түөрт оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ иккис оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Петр Спиридонович күн күбэй ийэтэ, тыыл бэтэрээнэ, доруобуйа харыстабылын туйгуна Акулина Спиридоновна 22 сыл эҥкилэ суох Бүлүүтээҕи лепрозорийга санитарканнан үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Акулина Спиридоновна түөрт оҕотун атаҕар туруораары, кутурҕаннаах сэрии кэмнэригэр кырыымчык бириэмэҕэ күнү-түүнү аахсыбакка үлэлээбитэ. Ол курдук, Петр Спиридонович бииргэ төрөөбүттэрин кытта оҕо эрдэҕиттэн бултаан-алтаан, ийэлэригэр күүс-көмө буола улааппыттара. 16 сааһыттан индомҥа, хонтуораҕа оһох оттооччунан үлэлээбитэ. Эдэр оҕо үлэтигэр олус эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһара, ханнык да үлэ буоллун толлон турбакка, харса суох үлэлээн букунайара. Эҕэрдэ тылы бэриллэр Бүлүү куорат муниципальнай тэриллии баһылыгын солбуйааччытыгар Татьяна Егоровна Кондаковаҕа. Убастабыллаах Петр Спиридонович, куорат дьаһалтатын, куорат дьаһалтатын баһылыгын Ньургустан Владимирович Афанасьев аатыттан убаастыыр, ытыктыыр киһибитин бу үөрүүлээх юбилейгынан 85 сааскын бэлиэтиир күҥҥүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Куорат, улуус тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар киллэрбит кылааткар махтанабыт. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, уһун үйэлээх олоҕу, оҕолорун, чугас дьоннорун куруук үөрдэ турдуннар. За многолетнюю добросовестную работу, за личный вклад в социально-экономическое развитие города наградит почетным знаком за заслуги перед городом Вилюйск Спиридонова Петра Спиридоновича, ветерана труда, почетного гражданина Вилюйского улуса, почетного ветерана Вилюйского улуса, почетного ветерана Коммунистической партии. Эҕэрдэ тыл бэриллэр Бүлүү улууһа оройуона муниципальнай оройуон баһылыгын бастакы солбуйааччытыгар Иван Иванович Евсеевка. Түүнүнэн убастабыллаах Бүлүү үлэлээх түгэн кыттыылаахтара, убастабыллаах, ытыктабыллаах Петр Спиртинович, Таатын бу Бүлүү улууһун оройуона дьаһалтатын уонна Бүлүү улууһун олохтоохторун ааттарыттан бүгүҥҥү үлэлээх күҥҥүнэн 85 сааскын туолбуккунан итиитик синник эҕэрдэлиибин көҥүллээ. Оттон бу Петр Спиридонович Бүлүү улууһугар бу сахата диэн тэрилтэ биир сөбүлээн оҕордохпутуттан истибит ааппыт сахата онтон элбэхтик уларыйбыт ааттаах тэрилтэ. Итиннэ хара аһыллыаҕыттан бу 32 сылтан ордук бу тэрилтэҕэ үлэлээн хаамайтын күөгэйэ күҥҥэр үлэлээн бу тэрилтэ атаҕар турарыгар сүрдээх улахан өҥөлөөх киһи буолаҕын. Оттон бу биһиги билэрбитинэн бу Сахата тэрилтэтэ оччотооҕу кэмнэргэ туох баар Бу тыа хаһаайыстыбатын техникатын барытын ремоннаан, оҥорон, бааһыналарын көннөрөн, оҥорон, таҥастаан, маны таһынан бу тыа хаһаайыстыбатыгар кэлэр уотурба, эбиэс туох баар барытын бу Сахата тэрилтэтэ тиэйэр аҕалар манна сыаллаах соруктаах үлэлиир тэрилтэтэ. Онон итини этэн тураммын бу Бүлүү улууһа 2010 сыллаахха эйигин Бүлүү улууһа хаамай улахан наҕараадатынан Бүлүү улууһа бочуоттаах улууһун бочуоттаах гражданина диэн иҥэрбитэ эмиэ туоһулуур. Эн хайдах курдук бэриниилээхтик бу тэрилтэҕэр оройуону хайдарын туһугар үлэлээбит кылааккын өйдөөт ылаан тураннар. Маны тураммын улуус баһылыга Сергей Николаевич Винокуров махтал суругун ааҕан иһитиннэрим көҥүллээх. Ытыктабыллаах Петр Спиридонович, Бүлүү улууһа района муниципальнай район дьаһалтатын уонна тус бэйэм ааппыттан эйигин ытык мааны киһибитин 85 сааскын томточчу туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Төрөөбүт Бүлүүм олоҕо дьаһала сайдарыгар утумнаах үлэҕин үрдүктүк сыаналыыбын. Өр сылларга республика сайдыытыгар киллэрбит сүҥкэн кылааккынан дьон-сэргэ ытыктабылын ыллыгыт. Үтүө көнө майгыгынан, дьоҥҥо үтүө сыһыаҥҥынан, общественнай үлэҕэ көхтөөх кыттыыгынан бар дьон биһирэбилин ыллыҥ. Эн баай олоххунан, үлэҕэ-үөрэххэ сыһыаҥҥынан сырдыкка-кэрэҕэ дьулуургунан биһиэхэ барыбытыгар холобур буолаҕын. Олоҕуҥ умнуллубат бэлиэ кэмигэр, эйиэхэ саха саарыныгар, киэн туттар ытык-мааны киһибитигэр эҕэрдэ эйэҕэһин, баҕа санаа бастыҥын аныыбыт. Төһө да ытык сааскар үктэнэргин, эдэрдии эрчимҥин ыһыктыбакка оҕолоруҥ, сиэннэриҥ уонна чугас аймах-билэ дьонноруҥ итии-сылаас тапталларыгар угуттанан доруобай дьоллоох олохтон, уһун үйэлэн диэн алгыстаах тылбытын тиэрдэбит. Бүлүү улууһун баһылыга Сергей Николаевич Винокуров. Маны таһынан Бүлүү улууһун сайдыытыгар кылаатын иһин бочуоттаах наат иҥэриллэр Петр Спиридонович Спиридоновка. Бүлүү улууһа района муниципальнай район баһылыга Сергей Николаевич Винокуров. Эбэкки дөлбөтүн туттарабыт. Путинович, Ньэхэ Түтүгүл баҕарабыт кытаанах доруобуйаны Өссө даҕаны бу оҕолоргун, Бүлүү дьоно сиргэтин, сиэннэргин, хос сиэннэргин үөрдэ көтүтэ сылдьаргар баҕа санаабытын тиэрдэбит. Этэҥҥэ буол. Ылбаҕай ырыанан эһигини эҕэрдэлиир Ольга Корякина. Бүгүн мин манна мустан, бүппэтин кэпсээн тардан, үөрэ-көтө олорорбут, үчүгэйин доҕотторбут. Кэскиллээх доҕотторбут Ыра тойук сидэрэйэ Ыпсыланан өрө дайдым Дьолум сырдык үтүөрэ Дьолум мэлдьи арылаттым Күн кэрэтин көҕүлэммит Көрүн-ары, көрүн-ары күдьүтэммит Үөрэ-көтө олорорбут Үчүгэйин, үчүгэйин доҕотторбут. Бүгүн биһи манна мустан, бүппэт сирин кэпсээн тардан, үөрэ-көтө олорорбут, үчүгэйин доҕотторбут. Күн кэрэтин көҕүлэммит, көрүн-ары көдьүтэммит, күөдьэ буола олорорбут, күндү кэтин доҕотторбут. Күн кэрэтин көҕүлэммит, көрүн-ары, көрүн-ары көдьүтэммит, үөрэ-көтө олорорбут, үчүгэйин, үчүгэйин доҕотторбут. Күн кэрэтин көҕүлэммит, көрүн-ары, көрүн-ары көдьүтэммит, үөрэ-көтө олорорбут, үчүгэйин, үчүгэйин доҕотторбут. Үчүгэйин доҕотторбут. Ольга Корякина. 20 саастааҕы эдэркээн уол Дальний Восток Тихоокеанскай флотугар Сэбиэскэй Союз армиятын кэккэтигэр ыҥырыллан үс сыл морской пехотаҕа сулууспалаабыта. Армияҕа сулууспалыыр кэмнэрин Петр Спиридонович олус истинник билиҥҥэ диэри ахтар саныыр. 1957 сыллаахха Сэбиэскэй Союз армиятыттан тапталлаах дойдутугар Сосновкаҕа кэлэн ат көрөөччүнэн үлэлээбитэ. Онтон 1959 сылга Бүлүүтээҕи ыртыыска үлэлии киирбитэ. 32 сыл устата үтүө суобастаахтык, бэриниилээхтик үлэлээбитэ. Ол сыллар тухары тэрилтэ аата уларыйан, сельхозтехника МТС, онтон агротехснаб диэн уларыйбыттара. Эҕэрдэ тылы бэриллэр Бүлүү улууһа оройуона муниципальнай оройуон тыа хаһаайыстыбатын департаменын салайааччытыгар Павел Павлович Иннокентьевка. Так, үтүө күннэн убаастабыллаах Петр Спиридонович, убаастабыллаах ыалдьыттар, убаастабыллаах Сосновка нэһилиэнньэтин дьоно-сэргэтэ. Бин бүгүн оттон бу Петр Семенович өрөгөйдөөх күнүгэр Бүлүү улууһун тыатын хаһаайыстыбатын үлэһит дьонун аатыттан кинини бу бүгүҥҥү үбүлүөйдээх 85 сааһын туолбутунан итиитик истинник эҕэрдэлии кэллибит. Кэллим. Эм уонна Петр Спиридонович онтон бу бэйэтин ичи үллээбит тугун көрөр буоллахпытына биһиги бу Петр Спиридонович саамай ол кэмҥэ ыарахан ыарахан попор диэн үлэтэ буолар. Төһөлөөх кини билигин бэйэтэ даҕаны бу төһөлөөх араас һырыыларга сылдьан, алдьанан, хайаан дьоҥҥо көмөлөһөн, хопхуостарга бу хаамай наадалаах материалларын элдьэн, сүөһү сиир аһылыгар тиийэ ынырыктаахай үлэни көрсүбүт киһи диэммин сыаналыыбын. Оннук же биһиги тыыбыт хаһаайыстыбатын дьоно эргэтэ сыаналыыр. Ити бириэмэҕэ бу хаамай тыын боппуруос тыа хаһаайыстыбата буолар буоллаҕына кини бу ынырыктаахай бээтин инньэ кылаатын ууран, бээтин санаатын ууран бу техника аһаспытыгар биһи улаханнык махтанабыт диэххэ наада. Ону таһынан бу билиҥҥи тыа хаһаайыстыбата Бүлүү улууһугар бу кини һырата онно улахан буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, биһиги Бүлүүбүт улууһун тыатын хаһаайыстыба тыатын хаһаайыстыбата билиҥҥи туругунан республикаҕа биир улаханнык биллэр, көстөр, тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар Сэбиэскэй Союз саҕана тутан хаалбыт ити хопкуостарбыт билигин күүстээхтик тигинэччи үлэлии олорор кылааттарыгар кини улахан кылааттаах диэммин киниэхэ этиэхпин баҕарабын. Онон буоллаҕына, өссө биирдэ. Петр Спиридоновиһы уонна биһиги бу билигин Бүлүү улууһугар сүүстэн элбэх ыамньыктаах 10 хаһаайыстыба аатыттан, бааһынай хаһаайыстыбалар ааттарыттан эйигин бу өрөгөйдөөх 85 сааскынан итиитик истинник дөссө биирдэ эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Уонна баҕарыа этибит Петр Спиридоновичка билиҥҥи бу ыарахан бириэмэҕэ доруобуйаны Буобардаабытын курдук санаан күүстээх буолун, инникигэ көрүүлээх буоларгар уонна бу бииргэ төрөөбүт бу оҕолоруҥ, сиэннэриҥ этэҥҥэ сылдьалларыгар баҕарыа этибит. Өссө биирдэ Петр Спиридоновиһы эҕэрдэлиибит уонна сэмэй бэлэхпин туттарабын. Хаартыскаҕа түһэрэллэр. Олор, олор. Эҕэрдэ тылы этэригэр сыанаҕа ыҥырыаҕын Кэт Марсден аатынан Бүлүүтээҕи кырдьаҕастары уонна инбэлииттэри көрөр-истэр интернат-дьиэ директорыгар Петр Васильевич Андреевка. Үтүө күнүнэн Сосновка бөһүөлэгин олохтоохторо уонна ыҥырыллаах ыалдьыттар. Бүгүн оттон биһиги бу ытык кырдьаҕаспытын Петр Спиридонович Спиридонов Туох да үрдэ улахан ытык-мааны сааһыгар 85 сааһын ылар үөрүүлээх күҥҥэ кэлэн олоробут. Ол эбэтэр оттон бу биһиги кырдьаҕастар хомойуох иһин оттон саас манна өрүү кэлбит киһи диэн суох. Ол көмө көҕүрээтэр көҕүрээн иһэллэр бу Сосновкаттан биһиги. Ол да буоллар оттон биһиги Петр Спиридоновичка баҕара этибит дьоллоох олоҕу оҕолорун, сиэннэрин, хос сиэннэрин тапталыгар өйөнөн 100 сааһыгар тиийэрэ буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Тойотака көрдөххө даҕаны иһин тэтиэнэх Петр Спиридонович. Онон мин санаабар өссө даҕаны тулуһуо дии саныыбын. Уон оттон биһиги Сосновка дьоно куруук оттон бырааһынньыктар буолуннар үөрүүбүт көтүүбүт буола хаһан даҕаны умнубакка бэйэбит кырдьаҕастарбытын куруук эҕэрдэлиибит, таптыыбыт, ыллыыбыт, туойабыт, бииргэ хаартыскаҕа түһэбит. Оттон билигин кырдьаҕас дьоннорго ол эрэ наада буолла. Холобур, бу ыччаттарын, дьоно, сэргэ, дьон сэргэтэ хайдах улаатан, тиийэн, хайдах үлэһит хамначчыт хамначчыт буолалларын көрөр, истэр, бэйэлэрин санааларыгар ол үрдэ улахан ситиһии яанныыбын. Петр Спиридонович өттөн бэйэтэ бу эмиэ һэри кэмнэрин оҕото буоллаҕа дии. Ол курдук 15 сааска биһиги курдуктар баар тиийиэхпит да буоллаа дии. Ол гынан баран бу 15 сиэн саас улахан саас уонна бу Сосновкаҕа төрөөбүтэ миигин дьиктиргэттэ. Ол мин билбэт этим холобур. Олох Сосновка киһитэ эбит дии санаабытым ааҕан бараммын. Онон наһаа сүрдээн киэн туттабын. Петр Спиридоновичтан бу биһиги курдук быыткайык нэһилиэктэн иһин дьон онно-манна үөһэ тахсан дьон ытыктабылын ылан үөрэн-көтөн сылдьарбытыттан Онон Петр Свидовичка бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүгэр бу кини кыргыттарыгар, сиэннэригэр, оҕолоругар, туох баар билэр дьонноругар барҕа махталбытын тириэрдиэтибит. Биһиги Сосновка дьоно, Тойо тоҕото маны Сосновка бу дириэктэринэн былырыын кэлбитим олох күүспүнэн хаайан тураммын бу кырдьар кырдьар хааспар буолуо. Оттон арыый даҕаны сэниэлээх сэниэлээх эрдэхпинэ дьоммор-сэргэбэр көмөлөспүт киһи диэн дойдум Сосновкам хайдах эрэ инники өттүгэр кэскилигин тардыбыт киһи диэн өрө тардыбыт киһи диэн толкуйдаах кэлэммин үлэлии-хамныы сылдьабын. Уонна кэлээт даҕаны бу бэйэм кырдьаҕастарбар куруук бэйэм өттүбүттэн бэлэх туһах куруук туттарабын. Тойотоҕоттон Сосновка дьоно диэн мин дьонум буоллаххыт Мин ийэм аҕам хомойуох иһин манна көмүллэ сыталлар. Онон эмиэ иһин биир хайдах да диэбит иһин биһиги биир дьон, биир семья улахан ыал оҕолоро курдук буоллахпыт. Сосновка оҕолоро. Куруук бэйэ-бэйэбитин өйөсүһэн, ханна да тиийдэрбитин сылдьыһан, кэпсэтиһэн, ипсэтиһэн Сосновкабыт диэн буолар. Оттон улахан иһигэ тиийдэххэ Бүлүүбүт диэн буолар. Оннук. Отоннук тугу этиэхпитий бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүгэр баҕарыппыт өссө төгүл бу бэйэм коллективын аатыттан коллектив улахан баай интернат дьиэ киирдэ 105 киһи бүгүн 143 киһи кэллэ уже аҕыс киһи отору кэлиэхтээх улахан баай таас дьиэ киирдэ онон тому биһиги Сосновка кырдьаҕастара төбөлөрүгэр илдьэ сылдьыбыт иэйиилэрэ туолбутуттан наһаа үөрэбин Роза Ивановна олорор холобур кырдьаҕас үлэһиттэрбит биһиэннэрэ манна бааллар кинилэр орто ыра гынан илдьэ сылдьыбыт санаалара олоххо киирдэ холобур кинилэр тыыннаахтарыгар онтон наһаа үөрэллэрэ буолуо дии саныыбын тоҕо диэтэххэ оттон бу Сосновкаҕа хаһан маннык таас сир тутуллуо диэн ким өйүгэр оҕустарыа баара урукку өттүгэр Петр Спиридоновичка мин бэйэм бу сэмэй бэлэхпин уонна үчүгэй баайы биһи бу аһыллыбытыгар мэдээр оҥор этан туох оҥорбуппут бу туох да үрдээх үчүгэй за За долгую, за верность долгу диэн. Бу үчүгэй баайдык удостоверение оҥорторбут, бу киирэр туох киирэрбитигэр ону үчүгэй баайдык туттарарбын көҥүллээн үчүгэй баайдык кэт маардан уруһуйдаах үчүгэй баайдык бэйэбит ону бэйэбит бэтэрээндэригэр барыларыгар биэрэбит. Кэт маардан маны бэйэм кэбиэхэ. Үчүгэй баайдык. Үчүгэй баатык өссө даҕаны үчүгэй баатык дьоллоохтук олор. Ону биһи кэмэй бэлэхпит. Көрөбүт маатан туһанан кириэттэрин Эҕэрдэ тылы бэриллэр Бүлүү куорат Сэбиэтин бэтэрээннэрин председателин солбуйааччытыгар Федор Федорович Николаевка. Күндү убастабыллаах Спиридон Петр Спиридонович уонна манна ыҥырыллыбыт дьоннор бүгүн бу үөрүүлээх көрүүнэн эһигитин барыгытын истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу Петр Спиридонович бу куорат ветераннарын сэбиэтин аатыттан өссө төгүл истиҥник эҕэрдэлээн тураммын бу кини оҕо 5 саас туолбута бу мин саныахпар дьол диэнибин. Кини маннык үлэлээн кэлэн маннык үлэтин кэлэн чиэскэтик солороруттан мин ото Петр Спиридонович Хайда үлэлээбитин оттон мин хараҕым далыгар ааспыта буолуо дии саныыбын. Тоотуйаххын уол аҕалан сылларга мин Россия солбуйааччытынан үлэлии сылдьаммын бу тутууну, суол тутуутун, эрдьиэни уонна доруобуйа харыстабылын барытын салайан олорор буоламмын оттон кини ол үтэ хамнаһын биһи үлэбитин кытта бииргэ тэҥник барбыт буолуохтаах. Онно 9 сыл үлэлээн баран кэлин тыа хаһаайыстыбатыгар эмиэ уоннук үлэлээбитим, ол курдук тыа хаһаайыстыбатын холбуйааччытыгар үлэлээбитим. Онон бу Петр Семенович идеятын кини үлэлээбит кэмнэригэр ити барыта барбыта. Онон Петр Семенович хайдах эрэ ити кэмнэргэ алтыһан бииргэ үлэлээн кэллэхпит дии. Кини үлэтэ хамнаһатын эппиттэрин курдук сүрдээх ыарахан кэмнэргэ уонна сүрдээх ыарахан сырыыларга сылдьан холобура биһи улууспут сайдарыгар улахан кылаатын киллэрбит киһинэн ааҕабын. Ол кэмҥэ этэргэ дылы тутуу даҕаны суол тоҥуһуута тыһааһы тутаһыы сүрдээх ыарахаттардаах тоҕо уонна билэргэ курдук билиҥҥи олох сайдыытын курдук буолбатах этэ. Суол-иис мөлтөҕө, сибээс суоҕа, уот-күөс эмиэ кыайан оҥоһулла илик буолан сүрдээх ыарахаттардаата. Ону ол диэбэккэ кини эдэр сааһыгар онтон бэйэтин сэмэй кылаатын киллэрэн биһи улууспут кинини сыаналаан Мин сөптөөх сыанабылы ылла диэн саныыбын. Онон Петр Семенович онтон бу манна кэлэн олорон бэйэтин бу оҕолорун кытта маннык үчүгэй олоххо кэлбититтэн өссө тугу үөрэбин. Уонна оттон манна кэлбиччэ төрөппүттэри курдук Сосновкаҕа оттон мин эмиэ манна сүрдээҕин үөрэбин. Мин эмиэ онно оҕо тутууну ыыппыт буолабын ити эппиттэрин икки этээстээх таас дьиэҕит арбалитовай дьиэҕит мин илиибин иһинэн барбыта. Ол курдук онно сүбүн мөҕүллэн Чуттаҕай миэрэ ылыспытым. Ол курдук тохсунньу ыйга киириэхтээх объекка киирбэххэ күүстэннэ миин күһэстээн тураннар комиссиябын ыҥыттаран ыланнар объект тутан киллэрбиппит. Тоҕо диэххинэ ол объект тутуллубата буола өссө атын объекта киирбэттэр буолла. Ону ПМК сөбүлэһэн биир бастакы кыбартаал киллэриэхпит диэн обещайдааннар эһи тохсунньу объегы төһө да уота-үөһэ киирбэтээн үрдүнэн киллэрбиппит. Ол кэннэ буруйу буоллаата кэннэ. Ол гынан баран ол сөптөөх быһаарыы буолуо диэнибин. Онтон бу билиҥҥи тутулуга саҥа дьиэлэртэн мин эмиэ хайдара испэр саныы саныыбын. Бу мин урут балааччы таас ушуу туттарарбар тутуу министриттэн ыйтан турардаахпын. Бу биһиги республикабытыгар ханнык тэрилтэ кыахтаах баарын яһыйан көмөлөһөн сүбэлээн биэрдиэппэр кини бу киин 95 диэн армяннар тэрилтэлэрэ баар, үптэрэ-хаччыла баар онон ону хатаан кэпсэттэххинэ бу эн абыйаккын тутуохтара тем более өрүс уҥуоруттан даатла суолу ийэ оһох сиргэ элбэх таһааран тутарга диэн ровно ону мен бэйэм армян табаарыстардаатым я нефтебазаҕа үлэлээбит уонна ол кэннин бииргэ үлэлэһэ дьоннорум ол Варян Гришаннан сирдэтэмин ол киһи тойоннорум буламмын этэргэ дылы хаайаммыт бу балаҕаччыга бастакы бу киин 95 тэрилтэ тахсан үлэлээбитэ. Ол кэнниттэн бу таһаарга үлэлээтилэр, билигин бу иһиэхэ туттулар, улууска балыга тута сылдьаллар. Онон бу үчүгэй подрядчик ийэ улууспутар кэлэн үлэлиириттэн сүрдээх испэр хайдара киэн тутта саныыбын. Ону бүтэн испирдэнэс онтон бу үлэтэ-хамнаһа бу көрүү түһэ барта сүрдээх мэдэр, итиэбин аах бэриллибит мэдээл буолбатах. Бу улахан үлэттэн, сыраттан кини бэйэтин бу эдэр сылдьан үлэлээбит үлэтин сыанабыла буолар. Онон мен өссө тугал бу табаарыстар кыттыһан тураммын өссө кинини эҕэрдэлээн тураммын бу ветеринар сэбиэтин аатыттан бу бу аҕыйах хонуктааҕыта булулла сылдьар кинигэ таҕыста. Оны хорохпут өссө көрө илигэ буолуо. Хорохпут онтон билсии кулахтаах бу Бүлүү офицердарын бойобуой суоллара диэн. Бүлүүлэр биир киэн туттуохтаахпыт, биһи үс геройдаахпыт дии, Советский Союз геройдара. Ону таһынан, оказывается, бүлүүлэр биһи 61 аппыгар Бу сэрии ыарахан кэмнэригэр сэриилэһэн сылдьыбыт дьоннордоох. Бу 61 диэн сүрдээх улахан сыыппара диһэн Ээ оҕолоро туохтан улуустан 2180 киһи ыҥырыллан барбыт буоллаҕына 939 киһи эрэ тыыннаах ортан кэлбиттэр. Олор истэгэр бу аппыһыаттар хайда сирдэспитин туһунан үчүгэй баатыр Клара Егоровна баҕайа хонуктаата кинигэтин билиһиннэ битэ. Бу маны оттон мин Көдөс Көдөнөскө бу бүгүҥҥү күнүнэн махтанан тураммын бэлэх туттарабын көҥүлээх. Маннык оҕону кытта куттаһа баҕарабын уонна маннык биһи иккэккэптэр сылдьан куруук үөрдэ куттаһа сылдьар өссө тугал баҕарабын. Маннык 1960 сыллаахха трактористар, трактористар курстарыгар киирэн ситиһиилээхтик бүтэрэн 1971 сылга диэри ыарахан көлөнү кытта өрө мөхсөн ударник коммунистического труда хас да төгүл буолбута. 1963 сыллаахха коммунистар партияларын кэккэтигэр киирбитэ. 1960 сыллаахха Бүөтүрү суол тутуутугар үлэҕэ ыыппыттара. Тыйыс кыһыннаах Сахабыт сирин суолун оҥоруутугар улахан бульдозер массыынаҕа мас солооһунугар үлэлээбитэ. Таптал. Урут да, билигин да истиҥ иэйии кыната. Таптал долгуран, сыһыаныгар уйдаран, эн-мин дэһэн, бур-бур буруо таһааран, Бүөтүрдээх Марыына атырдьах ыйын 17 күнүгэр 1961 сылга ыал буолар дьоро күннэрэ үүммүтэ. Ол курдук саҥа ыал Спиридоновтар диэн сүрэхтэммиттэрэ. 1986 сылга үрүҥ көмүс сыбаайбаларын 1902 сылга кыһыл көмүс сыбаайбаларын бэлиэтээн таптал туоһутун бар дьонноругар бигэргэппит дьоллоох дьоннор. Ол курдук сыанаҕа ыҥырыаҕыҥ Елена, Иван Тулааһынаптар дьиэ кэргэттэрин. Алгыс курдугар алыйан, аммынаһан киирбэ, Күлэ-үөрэ кылбачыйа, күлүмүрдэс дьоллоһо, Састыы сылаас сыыралаҕан, санныбыттан куолда, Муора күндүл кубатыны күннэйде көтүмдү. Хатыҥ мастаах күлүнчэри кылыгырыы кэпсиэбэ, Күүһү кыйдыр чүмэчири сапсатаны көрсөбө, Састыы сылаас сыраҕан санныбыттан туолго, Муора күндүл кубатын күндэйдэ көтүгө. Сыылайбакка, сынньаммакка, аккыратыыр анаалы, дьонтон тылтан толлубакка, аһыйан ыыраттаалы, састыы сылаас сыраҕан, санныбыттан куолго, муора күндүл кубатын, күннэйдэ көтөҕө, састыы сылаас сыраҕан, санныбыттан куолго, муора күндүл кубатын, күннэйдэ көтөҕө, күннэйдэ көтөҕө, күннэйдэ көтөҕө. Эҕэрдэ тылы бэриллэри Бүлүү куорат муниципальнай тэриллии депутатыгар Октябрина Семеновна Афанасьеваҕа. Ону аны кытта тэҥҥэ видеосибээс нөҥүө кыттыһы Бүлүү улууһа оройуона муниципальнай оройуон депутаттарын сэбиэтин депутата Алексеева Нинель Афанасьевна. Петр Спиридонович биһи дэриэбинэбитигэр бу 15 саас дьон мээнэ аас буолбатах кырдьык Петр Васильевич сөпкө этэр хоро-хорохторун кырдьыктыы бэппит да буолуо биһи Нинель Афанасьевна олон депутаттар аттарыттан эҕэрдэ хургатыахпыт уонна Нинель Афанасьевна ивэскэ таҕыстыҥ да аһычча амыстан кини ди Нинель Афанасьевна тылы биэрэбит эйиэхэ. Петр Петрович улуукан күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэлээн тураммыт сүһүөхтэр бөҕөбүт сүгүрүйэн туран эҕэрдэбитин тириэрдэхпит Куруутун бу курдук чэгиэн туруктаах, оҕолорун, сиэннэрин, хос сиэннэрин тапталларыгар угуттанан, уһун дьоллоох олоҕун барабыт. Ытыктабыллаах, убаастабыллаах Петр Спиридонович, бу орто туруу бараан дойдуга төрөөн-үөскээн 85 сааскын туолбут кэрэ билиэ кэрдиис кэмҥинэн үөрүүлээх күҥҥүнэн ис сүрэхпиттэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Эйигин мэлдьи үлэтигэр кыһамньылаах, дьоҥҥо сымнаҕас майгылаах, үтүө санаалаах, байанай алгыстаах киһи быһыытынан үрдүктүк сыаналыыбыт. Күндү Петр Спиридонович, аймах билэ дьоннорун махталын арыаллатан оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ куруук аттыгар таптыы, харыстыы, араҥаччылыы ситиһиилэринэн үөрдэ сырыттыннар. Аламай күн уота өрүү тиэргэҥин, тиэргэҥҥин сылыта турдун, санаабытын туоллун, туппутун табылыннын, өссө да уһуннук да уһуннук ыалдьыбакка этэҥҥэ эрэ сырыт. Чугас дьонуҥ сылаас сыһыаннара, дьон-сэргэ ытыктабыла эйигин мэлдьи арыаллаатын, күүскэр күүс, эрчимҥэр эрчим эттин. Баҕа санааҥ бастыҥын, ыра санаа ырааһын аныыбыт. Биһиэхэ эҕэрдэ нөмеринэн доҕуһуоллатар Сарыл Доранов. Ытыктабыллаах Петр Спиридонович 85 саастаах үбүлүөйгүнэн ититии истиҥник эҕэрдэлээтэн буолуохтун. Уонна бары билэр үлэбитин бары киһилиин буоллун. Сиргэ таптал, дьоҥҥо таптал баар буолуохтаах өрүүтүн, баҕарабын күн сириттэн сэрии сүтүөҕүн, ол иһин бииргэ эйиэхэ мин кэл, бу дьоро киэһэҕэ үрэ улаһарыы, ол иһин бииргэ эйиэхэ мин кэл, бу дьоро киэһэҕэ үрэ улаһарыы. Дьоллоох сиргэ олоһоруттан ама ордук туох кэһи, дьоҥҥо дьолу баҕарартан ама туох күүстэҥҥэһи. Ол иһин мин кэллим бу дьоро дьиэҕэ үрэ уллаһарыы. Ол иһин мин кэллим бу дьоро дьиэҕэ үрэ уллаһарыы. Таптал үөрүү аргыстар тахсар күнү көрсөрү күөрэгин сэргэр күттэргэ дьиктикен ол иһин кэл бу дьоро киэһэ үрэ уллаһарыы ол иһин кэл бу дьоро киэһэ үрэ уллаһарыы үрэ уллаһарыы 1971 сыллаахха суоппарынан ананан тимир көлө аттанан ыраах айаннарга туруммута. Билиҥҥи үйэ кирбиитигэр дальнобойщик диэн ааттанан тураллар. Петр Спиридонович тыа хаһаайыстыбатын тимир көлөтүн кытта үлэлээбитин тухары өрө мөхсөн тахсыбыта. Тимир көлө кини доҕоро-атаһа, өйдүүр чугас киһитин курдук сууйа-сото, ардыгар хаппырыыстыыр кэмнэригэр сибис гынан кэпсэтэр, ардыгар оҕо курдук мөҕөр. этэр атаһа буолар. Тыа хаһаайыстыбата сайдарын туһугар туруулаһан үлэлээбит кэмнэрин, истиҥ сыһыаннаах доҕотторун, иллээх-эйэлээх коллективын олус истиҥник билигин да күннэри-түүннэри ахтар, саныыр. Үлэни өрө туппут киһи элбэх наҕараадалара туоһулууллар. Почетный диплом ЦК ВЛКСМ наставник молодежи, почетная грамота Президиума Совета Якутской АССР, звание чемпион-шофер, медаль столетия Владимира Ильича Ленина, гвардеец 11 пятилетки, занесен в книгу почета Вилюйской сельхозтехники, ветеран труда, почетный гражданин Вилюйского улуса, почетный ветеран Вилюйского улуса. В честь празднования 110-летия создания метеорологической службы в Вилюйском районе присвоенное звание «Первый бульдозерист Вилюйского района», почетный ветеран Коммунистической партии, уонна да атын махтал суруктар туоһулууллар. Петр Спиридонович ол алтаҕа амарах аҕата, 17 сиэн эйэҕэс эһээтэ, алта хос сиэн эриэккэс доҕоро буолар. Петр Спиридоновыһы аат ааттаан, сүгүрүйүү, киэҥ туттуу, махтаныы тылларын аныылларыгар ыҥырабыт Петр Спиридонович дьиэ кэргэни. Бастатан туран, тапталлаах аҕабытын, эһэбитин, хос эһэбитин, оттон бу 85 сааһын туолбутунан итии истиҥник эҕэрдэлиибит. Это самое главное здоровый буоллун, эппиккэ диэри 85 сылга тиийэр киһи аҕыйах. Иккиһинэн Сосновка администрациятыгар, депутаттарыгар, улуус заместитель, глава заместителигэр Татьяна Егоровнаҕа, Павел Павловичка, Федор Федоровичка барыгытыгар олох махтал тыл этиэхпин баҕарабын. Биһи дьигинэн улахан баайдык бырааһынньыктаахпыт дии санаабатахпыт. Көннөрү били папа 15 сааһын туолар диэн бэйэм билэрдии Октябрина Семеновнаҕа депутат коллегабар депутаппар эппитим. Онуттан настроениетын, санаатын көтөҕө таарыйа 85 сааһыгар кумаахы биэрэҕит дуо диэн ыйытаһыччы Үчүгэй баайдык отто маннык бэйэтин дьиэтигэр, бэйэтин төрөөбүт сиригэр, үчүгэй баай клубкутугар маннык үчүгэй баай мероприятие ааспытын ааспытыгар олох махтанабын. Онуттан бары доруобай буоллуҥ, дьоллоох буолуҥ. Папабар, папабытыгар, дедабытыгар, хос дедабытыгар оттон эмиэ самое главное доруобай эрэ буоллун. Уонна отто биһиэхэ куруук сүбэ буолаһырыттын, куруук биһиэхэ аттыбытыгар баар буолаһырыттын. Уонна оттон бары дьоллоох буолуҥ, уонна улахан баайдык махтанабын. Уонна бу алгыс сынньалаҥ киинин үлэһиттэригэр үчүгэй баайдык маннык тэрээһин оҥорбуккутугар. Ол курдук көмүс микрофоммутун туттарыахпытын баҕарабыт. Ыал ыаллаһа ытары дьонугар-сэргэтигэр Сосновка олохтоохторугар Роза Ивановна Николаеваҕа, Матрена Ивановна Григорьеваҕа. Эттон биир сыллаахха Петр Спиридонович Николай Павловичтыын автошколаны бииргэ үөрэммиттээхтэр өссө. Мин кэргэним кытары. Уонна бу манна биһиги эмиэ кырдьаҕас олохтоохторго дьэ киирэн эрэппитин ааҕыллар. Биһиги эмиэ биэһин сылбытын туолбуппут. Петр бу анаатахпына бу миигиттэн 15 ыраһылаах эбиттин. Иннэ диэн балыс кэлитэ эбиттин киниэхэ. Уонна биһи үрдээн истиҥник хас бырааһынньыкпыт аайы кини наһаа күндү тыл этээччи. Олох бу уруккута хордоҕой, өссө олох лаборатория хаҕана туох диэн ааттанар, холуонньа диэн ааттанар этэ. Онно үөскээбитиин оҕо сылдьан ыарахан ыарахаттары көрбүппүн кэпсиири хайдара биһээччи истиҥ баатык киирэр этэ. Мин бу уонна бэйэм холобура бу историческай сиргэ кэлэр үлэлээммин түөрт тахха уонча үлэ тугар сылдьан бараммын бу пенсия олорор бу биэс сыл буолла олорбутум. Онон кини мин даҕаны ити Бүөтүр курдук хайҕанарбын эмиэ бу дойду сирэ дойду дьону ыал гынар иһин диэххэ сөп курдук уонна үчүгэйдик көрсүбүтүнэн биһитини холобура бу олох былыргаттан билэтэргэ. сахалыы кэлиттэххэ хара уулаах дойду буолла диэбинэн төһөлөөх киһи эдэр саас кэлэн ыарахан ыарыыга ыйдыбыттара буолуо лаборатория ааттан ааттахха диэн. Холобура мин ким диэҥҥэ үлэлээбитим ким диэн этэй ой Семеновна инники бу үлэлээбит тугум туох этэ бээлэргэ үгүс киһи төпөлүөт диэҥҥэ ол аҕаттан үлэлээбитим онтон ити күнүү буолбута ааһа онтон ити син биир ааттарынан сылдьар билигин онон Петр Спиридонович все-таки кэргэнин төһө хоттоон илдьэрэ биллибэт буол иһин ити эн том иһэрин көрдүм манна долгуйан да ыллым. Ону ди оҕолоргор убанан үчүгэй олоро түһүөххүн наада. Билэтэргэ ылы сааһырбыт диэтэ. Бу дьэ балыктаан да биэрэр этэ. Иннэ бу эргээн күөлгэ киирэр. Онтон ахсайааччыбыт даҕаны оннук ээ. Онно дьэ уонна туох диэбитин Дибди оҕолоро көрөн хоргуйса көрөннөр иһин паапаларын уһатыахтара диэн эрэниэххэ диэн. Ханнык баҕар үлэ чиэстээх бочуоттаах, ханнык баҕарар үлэ сыралаах, сылбалаах диэн мээнэҕэ эппэт. Тылы биэрэбит биһиги ытык кырдьаҕаспытыгар бүгүҥҥү дьоро киэһэбит буруйдааҕар Петр Спиридонович Спиридоновка. Киэхпинэ улахан эрэйинэн үөскээбит оҕобун киһигинэн баран эттэххэ сэрии ылларыгар тулайах кэриэтэ аҕабыт суох икки кыра уол аҕалара дьиэтин сыллаахы трудовой пырыһыгар Иркутскай куоракка суох буолбута. Онон олох Тулаайы үөскээппит эрэй бөҕөннө. Инньэ оскуола үөрэммэтэҕим мин олох сэрии буоларыгар биэстээх буолар этим, сэрии бүтэригэр тоҕустаах этим. Инньэнэн олох олох биир да күн оскуола ыскаамыйтыгар ыларбатаҕым. Онтон Армия барарбар үрээн суох диэннэр биир нэдиэлэ алпаабыты үөрэппиттэрэ. Биэчэринэй оскуола курдук. Манна конниктаабытым алтыан эй туохха биэһэн сылларга биэһэн. Түөттэн биэн биэстэн дуу начинайдаабытым үлэбин. Биэн алталаах армия барбытым. Армия буоллаҕына туохха службалаабытым. Дальний Востокка туохха пехота, морской пехота түбэһэммин, алдьархай үчүгэй чааска түбэһэммин. Икки сыл баар уже отличник военно-морского флота диэн значок наҕараадалаабыттара уонна отличный стрелок диэн эмиэ значок биэртэрэ. Снайперскай оскуолаҕа ыытаатаабыттара. Ону хантан үөрэх диктант суруйаммын. Ньэнэммин оду сулуйбалаан кэлбитим. Ата кэлэн бараммын диэн тоҕус сыллаахха күһүн кэлэн баран сельхозтехника арыллан саҥа үлэлээн тэрилтэбит этэ. Онно отуттан тахха үлэлээбит. Инньэнэммин алдьархайдаах чиэс почет сылдьаммын пенсия таххаммын. Ол пенсия таххаат бу төрөөбүт дойдубун бултум. Маны тахан эмиэ механизатор буоларым быһыытынан оптуобуска маҥнай үлэлээбитим сыл курдук. Онтон айын пилорама үлэлээбитим. Онтон механиктаабытым. Онтон бүтэһигэр сантехниктии сантехниктии дьоммут Түөрдэн урайан баран устунан 2001 сылга букатыннаахтык тохтоон бу дойдубар ото барабын көмүүнэн диэтэ. Оттон бу дьэ үлэлээбиппин чиэстээбиккитигэр улахан махтал буоллун. Мин итинник тэрийиэхтэрэ дии санаабат этим. Баһыыбаларыҥ да чараас уоннаттан туох диэхпиний Махтал буолуохтун Петр Спиридоновичка. Ол курдук оттон Петр Спиридонович этэр тылларыгар биһиги кэлэр кэнэҕэски ыччат өрө тутуохтаахпыт. Ол эбэтэр кини маннык диэн этэр. Үлэни өрө тутар киһи Дьоллоох киһи диэн мээнэ эппэт. Мээнэҕэ этиллибит тылларынан сиэттэрэн, сүрэххэ өрүү илдьэ сылдьан, сырдык сулус оҥостуохха, доруобай, дьоллоох буолун.